Gentlemen, this is probably uh, a video that I want to make for YouTube for the first time. Usually I do my things on Facebook, not to fall under controversy of I do it for money or whatever. But then today I just want to do different. Nah, all Ethiopian or Eritrean or any kind of people ሰብስክራይብ አድርጉ ምናምን ተብላችሁ አትለመኑ ምክንያቱም it's not necessary to me ግን አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ስላለው አንዳንድ ጉዳዮችና ስለታዘብኳቸው ሰዎች መናገር ፈልጋለሁ ብዙ የታዘብኳቸው ሰዎች አሉ ኢትዮጵያን በተመለከተ መጀመሪያ ኢትዮጵያን ሰላም ያርግልን የምንለው እዚህ ዲያስፖራ ላላችሁ ሰዎች ሳይሆን አሁን ነፍስ ላላወቁትና እዛ አካባቢ ለወደፊት እኛ ካለፈን በኋላ ለሚኖሩት ለምትፈጥሯቸው ልጆች ብለን ነው ሌላ ምንም አይነት ኢንቴንሽን የለም አንድ ቪዲዮ አለ there was this guy ጫላ አለሙ የሚባል የሃርቫርድ ዶክተር ነኝ የሚል ሰው ባለፈው 2-3 ጊዜ ሐሳቡን እየቀያየረ አንዴ አብይ ላይ አመጽ ሲያስነሳ ደስ እንግዲህ ታውቃላችሁ የኦሮሞ እንትኖች ልክ እንደ ይሄ ምንድነው ገብረ መስቀል የሚባልም ሰው አለ አንድ ጊዜ ደስ ባለው ጊዜ ይመረጣል የአሜሪካ አምባሳደር ያደርጉታል ደስ ባለው ጊዜ ደግሞ he turn on that guy again እና እንደዚህ አይነት በጣም ሰልፍ ሴንተር ዲሆኑ በጣም የሚዘገኑኑ ሰዎች መሆናቸውን የተረዳውበት ነው አንደኛው ደግሞ ይሄ ጫላ አለሙ ይባላል ኢማጂን ባሪታስ የሚል ይሄ የሃርቫርድ ኮፍያ ነው የሚያደርገው የሃርቫርድ ፕሮፌሰር ነው አስቡት እንግዲህ እኔ በጣም ይሄ the west ነው ጸጉሪ አርቲፊሻል ይመስለው the west is really tricky the west is tricky በጣም ትሪኪዎች ናቸው እንዲህ ነው እንደነዚህ አይነት ኢንዲቪጁዋሎችን እንደዚህ አይነት ቦታ ላይ እንደዚህ አይነት የሞራል ኢንቴግሪቲ የሌላቸው ሰዎች ማለት ነው እንዲህ አይነት ቦታ ላይ እንዴት እንደሚደርሱም ሲጀመር አይገባኝም እኔ እንደማንኛውም ሰው ሊገባኝ አይችልም እንዲህ አይነት ነገር ሲጀመር ማለት ነው I really don't get that እና አሁን ያን ቪዲዮ ማግኘት ስላለብኝ የትኛው ስልኬ ላይ ብቻ እንደኩት አሁን ያየሁት ነበር እንዴት እንደተሰወረብኝ I don't know it's crazy man because this is a serious thing Facebook had no problem እና ሲያወራ የሚያወራውን ተሰሙታላችሁ ምን ይያለ እንደሚያወራ ይሄ ነገር violence insight ማድረግ አይደለም ተራ ነገር አይደለም people who know this person or who follow his channel or any people has to report this kind of people YouTubeን Facebookን ተጠቅመው እንዲህ አይነት አንድ ማህበረሰብ ላይ ከባድ የሆነ ጄኖሳይድ የሚያውጁ ሰዎች የአንድ ትልቅ ሀገር ዩኒቨርሲቲ አስተማሪ ሆነው እንትን የሚሉ ማለት እንዴት ነው እነዚህ እኮ ናቸው ማለት ትላልቁን ቫዮለንስ አሉ ለምሳሌ አጣዬ ውስጥ እንደዛ ሰው ተጫረሰ ምናምን ከተባለ ኢኖሰንት ሰዎች ተገደሉ ከተባሉ እነዚህ ናቸው እኮ ውስጥ ያሉት ማለት ናቸው ምክንያቱም ይሄ ሰውዬ ያናደደው የሆነ ነገር አለ ይኖራል ማለት ነው and it's shocking how he talk
ምን እንደሚያወራ ብትሰሙት is very dangerous how he talk ድምፁን አሁን ደግሞ ሚውት አድርገውብኛል this is the person ቪዲዮ ይሄን ድምጽ ነበረው አሁን ግን ሚውት አድርገውታል ፌስቡክ ላይ ፖስት ካረኩት በኋላ ፌስቡክ ላይ ሚውት ሆነ ድምፁ ማለት ነው ለካም ቪዲዮ ስከፍት ማለት ነው እንጂ ድምፁን እየሰማሁት ነበር አባይለጉ አሁን ድምፁ ሚውት ሆኗል ከጀርባ እስቲ ዝም ብዬ ዩቲዩብ ላይ ልግባና ያው እንግዲህ ወደ ዩቲዩብ እንትን ነው ይሄን ድራይቭ የሚያደርገው ሚውት ተደርጎ ነበር ሰላምታይ ድረሳችሁ ለማለት ፈልጋለሁ ዛሬ ብዙ ነው የሚለፈልፈው ግን ትንሽ ቦታ ነው የምነግራችሁ አጄ ከተማን ብቻ ማቆጣጠር አቅቷቸው በመድፍና በመትረየስ ተደግፈው አንድ ኦሮሞ አንድ ተወላጅ ኦሮሞ ፖሊስ ብቻ ይሄን ቪዲዮ ማንኛውም ኢትዮጵያኖች ሙሉና እንትን በሉት አንዳንድ ቦታ ላይ ጥሩ የሚያወራ ስለሚመስላችሁ ሙሉ የሚያወራውን ወሬ ስሙ አማራ ማህበረሰብ ላይ ልክ ጀነራል አሳምነው ጽጌ ተከበዋል እንዳሉት ትልቅ አይነት ሌሎችን አነሳስቶ የአማራን ህዝብ ከቦ የዶክተር አብይ አህመድ መጨረስን ፕሮሞት እያደረገ ነው ይሄን አይል ብዙ ጥቅም እያደረገ ባይሆንም በዛ የአማራ ህዝብ ከተሳሳተ ተሳስቷል ብዬ እናገራለሁ ኦሮሞ ብልጥ እንደሆነ ያውና ያያችሁ ኦሮሞ አንድ ቀን ወጥቶ አማራ ይውደም ብሎ ያውቃል አያውቅም ካልቸራችን አይደለማ አሁን የጠቅላይ ሚኒስቴር አብይ አህመድ የዋህነቱ እስከሞቱ እያደረሳቸው ነው የዋህነቱ እስከሞቱ እንዲሞቱ እያደረጋቸው ነው መንግስቱ ኃይለማርያም እኮ ቀይ ሽብርን ያወጀው ወዶ አይደለም ተገዶ ነው ሰዎች ፖለቲካ አልገባ ሲላቸው ሰዎች በኢትዮጵያዊነት የማመን ተስፋቸው አላማቸው የጨለመ ሆኖ ሲገኝ ነው መንግስቱ ኃይለማርያም ቀይ ሽብርን ተጠቀመው አብይ ያንን የማያደርግበት ምን ምክንያት አለ ያደግነበት እኮ ዲሞክራሲ ያልነበረችበት ሀገር ነው እና ታማኝ በየኔ የጻፈው ነገር በፌስቡክ ላይ ሰው ይላከልኝ እነሱ እንደሚፈልጉ እያወራን እኛ የምንፈልገውን እናድርግ የሚል ድራማ አበቃለት ብሎ ተናገረ ታማኝ በየኔ ምን ማለቱ ነው ታማኝ በየኔ አብይ አህመድ እግሩ ስር ወድቆ አንተ ቅዱስ ማርያምን ብለ የሰገደለት ሰው አይደለም እንዴ እና እሱም ሀገር ሱስ ከሚደረገው አላስፈላጊ የሆነ የጁንታ ትራፊ ግድያ ውስጥ አብይ ያለበት ማለቱ ነው እንዴ ታማኝ በየኔ ጥሩ የሰብአዊ መብት ተሟጋች ነው ግን ያ ሰብአዊነት አማራ ሲሆን ብቻ ነው see how stupid he is ምን አይል ደደብ እንደሆነ አያችሁ ለካ እሱ ሄዶ አብይ እግር ስር እየሰገደ ስለ ማርያም ስለነበረ ለካ አብይ አማራነት ብቻ እንዲያነግስ አንድ ባንዲራ አንድ ቋንቋ አንድ ሃይማኖት አንድ ኢትዮጵያ የምትሉ እርሷን ያ አልሳካሲ ታማኝ አብይን እኮ የኢትዮጵያ ባንዲራ ልሙጡን አረንጓዴ ቢጫ ቀዩን አድርግ ብሎ ስለምን የነበረው ሰው ነው ታማኝ በየደ ዛሬ ለአብይ እንደዛ ብሎ ሲጽፍ I just can't get my mind over it ምን ያህል ስቱፒድ እንደሆነ አለ በየአሜሪካ የሚገኙ የአማራ አክቲቪስቶች
ህዝባችሁን ተነስ ለምን መሳሪያ አላቸው ጥይት አላቸው መሳሪያና ጥይት በማኖር ሀገር ስልጣን ላይ ለዘላለም ማቆያት ስልጣን ማግኘት የሚቻል ቢሆን ኖሮ ወያኔ ተው ከቤት ውስጥ ያላችሁ መሳሪያና ሽጉጥ ጥይት ማማከያ አይሆንላችሁ ተው አያዋጣችሁም ስለማቅ ነው ነኝ ይሄ ነገር ዞሮ የአማራ ተወላጅ ከእያንዳንዱ ኦሮሚያ ክልል አዲስ አበባን ጨምሮ እንዲወጡ ያደርጋል። አማራ ስንት ጠላት አላችሁ? ትግራውያንን በሄሊኮፕተር የደበደባችሁ እናንተ ናችሁ። ወልቃይት ጠገዴን መልሳለን ብላችሁ ትግራይን እየገደላችሁ ወደ ጉድጓድ ወደ ገደል የወረወራችሁ በዛ ላይ የትግራይ ህዝብ ጠላት ነው ለእናንተ ልታረቁ የማትችሉበት ደረጃ ላይ ደረሳችሁ አማራዎች ከትግሬ ጋር ቤኒሻንጉል ጉሙዝ ጋምቤላ ላይ ከነቤት ያቃጠላችሁት ጋምቤላ ተወላጅ ቁጥር የለው በዛ ጠላት ከሌላ ብሔር ብሔረሰብ ጋር ጠላት አሁን ደግሞ ከኦሮሞ ጋር ሲሪየስሊ እኔ እንጃ ይሄ የፌስቡክ እንዳልኩት ማለት ነው የፌስቡክ ጫጫታ አላስፈላጊ የሆነ ጋጋታ ይሄ well this is some of the things that I feel like is dangerous because this dude is just not ordinary dude. This dude, I follow him for about 2 years and he's like a fucking assistant. He's like መልኩን ሁሉ ጊዜ የሚቀያየር ሰው ነው። ኢቭን አብይ የሚባል ሰው በቅቶኛል ብሎ አብይ ላይ እንትን ሲያስነሳ ነበር ልክ ገብረ መስቀል ሰኝ እንደሚባለው ሰው ማለት ነው። እና የኦሮሞ ኢሊት ነን የሚሉት በአጠቃላይ በየትኛውም የትምህርት ደረጃ ላይ ቢሆኑ የሆነ ችግር አለባቸው የሆነ ሚስፊት የሆነ በጣም ቆሻሻ ጭንቅላት ያላቸው ሰዎች ናቸው። ይሄ አሁን ሊትራሊ ማለት ነው ሊትራሊ አንዳንድ ጊዜ በእንግሊዘኛ ማወራው እንደው ሰዎች እንደው በአጋጣሚ የሚያዩት ሰዎች እንኳን እንደነዚህ አይነት ሰዎች እንዲታዘቡ ነው። ምክንያቱም ኢትዮጵያኖች የሆነ መደንዘዝ አለ 3 አመትም መደንዘዙ ምንድነው ሀገርን መረበሽ ባይሆንም አንዳንድ የማይሆኑ ነገሮች አገር ላይ ሲደረጉ ኢንቴግሪቲ ኖሮ ለቪክቲሞች መቆም ወንጀል አይደለም። ያን ማንም ማስፈራራት መከልከል አይችልም። አብይ አህመድም አይችልም ያንን ማድረግ። ምክንያቱም የሰዎች ላስት ሪዞርት ነው። የላስት ሪዞርት ሰው ህፃናቶች ሆረብል በሆነ ነው ሚውቲሌት እየተደረጉ የሚገደሉበት ሀገር ላይ ፕሮቴስት አለማድረግ የሆነ በጣዖት ማምለክ ነው። የሆነ ባኦል በመጽሐፍ ቅዱስ ባኦል የሚባል ጣዖት እንደማምለክ ቁጥር I don't understand you people. This dude is a lecturer in Harvard University. Remember, Jawar Mohammed is a graduate of Columbia University. Imagine how these kind of individuals are driving the society mad. And now you feel like it. እንደ እስስ ተለወጠ። አሁን ደግሞ የአብይ ደጋፊ ሆኖ አንጋሳ እንደሚባለው ሸራፋ ማለት ነው። አሁን ኢትዮጵያ ትበተን እያለ ኢትዮጵያ ከገባ በኋላ አይ እኛኮ ለቀልድ ነበር ምንለው እያሉ እንደሚያሾፉት ማለት ነው። ሊትራሊ እንደነዚህ አይነት ሪስፖንሲቢሊቲ የማይሰማቸው ሪታርዶች ባሉበት ዓለም ላይ እነዚህን ሰዎች አጋልጡ። ኢትስ ኖት ናይስ። ኢንፍሉዌንስ የሌላቸውን ሰዎች ተውና እነዚህ ሰዎች ኢንፍሉዌንስ አላቸው። ምክንያቱም ጥሩ ሬዚሜ ስላላቸው ራሱም ይናገራል እዚህ ቪዲዮ ላይ የቲፒኤልኤፍ ሲኒየር ሜምበሮች ፕሮፖዝ ያደርጉልኝ ነበር ለስልጣን ፕሮፖዛል እየላኩልኝ ሪጀክት አድርጌ ነበር ለአማራ ብዬ እያለ የሚያወራው እውነት ይሁን ውሸት I don't care. What I mean is these people, they are not just like ordinary people.
ሬዚሜያቸውን ማለት ነው አካዳሚክ አቺቭመንታቸውን የሚጠቀሙት ለሚፈልጉት የፖለቲካ ኤንድ እና ደስ እንዳላቸው አሁን ጠዋት በግራ በኩል ከተነሳ የአብይ ተቃዋሚ ሊሆን ይችላል፣ የአብይ ደጋፊ some interestም ሊሆን ይችላል whatever, but this video is inciting violence in እንዲል በጄኖሳይድ ደረጃ ማለት ነው የአማራን ህዝብ ታርጌት የሚያስደርግ which is ጀነራል አሳምነው ጽጌ ነፍሱን ይማረውና እሱ ፕሪዲክት ያደረገው አማራ ህዝብን ከበውታል የሚለውን ነገር ሌጂቲማይዝ የሚያደርግ ደንበኛ ጄኖሳይድ እንትን አወጀ ማለት ነው። አሜሪካን ውስጥ ያላችሁ ሰዎች ግን ምንድነው እንዲህ አይነት ሰዎችን እንዴት ነው ቶለሬት የምታደርጉት? it's not normal እኮ ሰዎች ከሌለ ለምን ሰደብከው ተብሎ ፌስቡካቸውና ዩቲዩባቸው በሚዘጋበት ዓለም ውስጥ እንዴት ነው አንድ ሰው የሆነን ማህበረሰብ ከከሌ ጋር ተጣልተሃል ከገሌ ጋር ጦርነት ላይ ተበላለህ እያለ የሚያስፈራራ ሰው እንዴት ነው ሃርቫርድ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ እንዲያስተምር? ቆይ ቫሪታስ ምናምን የሚል የሆነ ስሎጋን አላቸው ሃርቫርድ ውስጥ የሆነ አብዛኛው የግሪክ ምፍ የግሪክ ንግግር ምናምን ከድሮ ከአውሮፓ ሲቪላይዜሽን ቀዳ ነው የሚሉት ንግግሮች ናቸው። you know order out of chaos, ordo akao, varitas, blah blah, a lot of things ደም ጋር የሚገናኙ ነገሮች ነው። እንግዲህ ይሄ ዶክተር ነው is a PhD in Harvard እንደነ ፕሮፌሰር ኮርኔል ዌስት ያሉ ትላልቅ ሰዎች you know ትላልቅ ቮይሶች ሻተር በሚደረጉበት ዓለም ላይ ኢንተግሪቲ ያላቸው ኢንተሌክቹዋሎች በየትኛውም የፖለቲካ እንትን ቢሆን ብቻ በሚሻት በሚደረጉበት ጊዜ ይሄ የአፍሪካ ሪታርድ ማለት literally this dude is a retard because he's saying dangerous things. And those of you, those Ethiopians who reside in America, why don't you tell authorities what he is promoting? He's just literally promoting genocide on the Amhara, the largest group population-wise in Ethiopia, and comes the Oromo people. He himself admitted that there are over 20 million Amhara speaking people, which they call Amhara. We thought that we all Ethiopians. In Oromia, in that fake state that they are imagining. So with his own words, he is promoting genocide, initiating other minority groups on his side, with his little monkey brain, to commit genocide, including those in the capital. Stating that most people who live in the capital Addis Ababa are Amharas. That's what he was saying in this video. His name is Chala Alam. And every people have responsibility to share this video and to go after this person. Because today, people who didn't do nothing are shadow banned, you know? They just, the videos are not even it takes me, you know, I don't know even how I can make a live YouTube video. I don't even know how it works. It don't work for me. But this kind of violent people, it's not an insult. It's not whatever kind of unpolished words one might say. It has nothing to do with that. It don't hurt. A lot of videos on YouTube today in this world, a lot of people say a lot of things. But this is a serious matter. He's initiating genocide on the largest ethnic group in Ethiopia, namely Amhara. That's what he's saying. And he is a PhD in Harvard. He's a lecturer in Harvard. This video is based on the demonstration that is held by Amhara youth, mostly youth, in the entire Amhara, what they call the so-called Amhara region. It's not about a political group. They are protesting the massacre of Amhara people in Ataye, in Wollo.
How could a Harvard lecturer who live in America with an American nationality of Ethiopian background come out and initiate such kind of mega genocide on people sitting in America? And you people tolerate this. Those of you who speak English, those of you who live in America, why don't you follow this kind of people who might be important for destruction? እናንተ ኢትዮጵያን የምትባሉ አሜሪካ ውስጥ ያላችሁ ሰዎች ግን ምን አይነት ድንዝዞች ብትሆኑ ነው? እንዴት ነው አንድ ሰው እንደዚህ አይነት ነገር እዛ እየተደረገ ያለው? ሪል የሆነ ጄኖሳይድ ነው። ሪል የሆነ ግድያ አለ እዛ ጋር። children are mutilated like plastic. And this dude, he take shower, he put his shirt on, he open YouTube, he have fat salary in America, in Harvard, and he say things like that. Here in British, you have Awal Al, who occupy the entire broadcasting of Al Jazeera, as if he is the face of Ethiopia. I mean, this unfair የሆነ የሚዲያ ዘመቻ አማራ የሚባል ህዝብ ላይ ሲዘመት እናንተ ምሁርነን ተብዮች ቆይ ምንድን ነው የምትሰሩት? እኮ ነው እኔ እኮ ምንም ነው የማይገባኝ። ይሄ ነገር እንዴት በህግ ሊያስቀጣ ካልቻለ ለምንድን ነው የብዙ ሰዎች ቪዲዮ የሚዘጋው? ለምንድን ነው የብዙ ሰዎች ያለ ምክንያት የተዘጋው? ለምንድን ነው አቻሜል ታምሩን የመሰለ ጨዋ ሰው ቪዲዮን የሚዘጉበት? ታሪክ መከራከር የፈለገ ሰው ታሪክ አንስቶ ይከራከራል። እናንተ የራሳችሁን ሰዎች እያናቃችሁ እያዋረዳችሁ እነዚህን ሰዎች አዋርድ ማድረግ፣ በቃ አረንጓዴ ቢጫ ቀይ ያሳያችሁን ሰው ሁሉ ወይ ሌላ ቋንቋ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለ ቋንቋ የተናገረን ሰው ሁሉ መከመር፣ በብር ማወፈር። የእናንተ ህዝብ አፈር እየበላ ከሚስቴ ጋር ተጣላው ለሚለው ሰብስባቸው $50,000 መስጠት፣ 60,000 ድሬዛ ሀረሩ ምናምን የሚባሉ እነዚህ ለቃቃሚዎች ለነሱ ዩቲዩብ ኢንትረስቲንግ እንዲሆን እንዲህ አይነት ሰዎች እያመጡ ሁሉ ጊዜ ማፋጠጥ ስለሚሰሩ ማለት ነው። why you do that? why you do that? የራሳችሁ ሰዎች አማርኛ ተናጋሪ ከሆኑና አላርም ሲያደርጓችሁ ትንቃላችሁ። you ignore them. ለምን? ምንድን ይሰጧቸዋል? እነዚህ ምን እንትን አላችሁ? ይሄን ሰውዬ ያነሳሁት is for the fact that he is a Harvard professor. ትልቅ ሬዚሜ ያለው ለረጅም ጊዜ ተከታትየዋል። አረብ ሀገር ሄዶ ንጉሶች የሚጨብጥ ከትላልቅ ዩኒቨርሲቲዎች ጋር እንትን ጋር የሚሄድ ትላልቅ ነገር ለማወቅ አክሰሱ ያለው ሰው ነው። እንደነዚህ አይነት ሰዎች አደገኞች ናቸው። በእንዲህ አይነት ጎል ውስጥ ሲገቡልህ ጃክፖት ነው፣ ቀብ ነው የምታረግ። ለምን እናንተ አሜሪካ ውስጥ ያላችሁ ተራ ሰዎች ማንም ሊሰማቸው ማንም ምንም አይነት ትልቅ ነገር ሊያደርጉ የማይችሉ ሰዎችን ብሽሽቅና ስድድብ ውስጥ ከመገቡ እንዲህ አይነትን ሰው ማለት ነው እንዲህ አይነት አደገኛን ሰው እንደዚህ ጎል ውስጥ ሲገባላችሁ ለምን አጥታችሁ ከስራ እንዲፈናቀል ለምን አታረጉት? ለምን ዝም ብላችሁ ታያላችሁ? ይሄ ቪዲዮ ኤቪደንስ አይደለም ወይ? እዛ ለሚጨፈጨፉ ሰዎች ምንድነው የምታረጉት? እዛ እኮ የሚጨፈጨፉ በእነዚህ አይነት ሰዎች ነው። እነዚህ አይነት ሰዎች ኦርጋናይዝ ሆነው እንደ ስለላ ድርጅት እየተነጋገሩ አገር ውስጥ ልክ ሀብታሙ አያሌው እንደሚናገረው ወታደር ቤት ውስጥ በየቦታው የስለላ መዋቅር እየሰሩ ህዝቡን እየሰለሉ እንዲህ አይነት ትላልቅ ሰዎችን ይዘው እኮ ነው። ሰውየው አይምሮ ትልቅ አይደለም፣ ያለበት ቦታ ሬዚሜው ግን ትልቅ ነው። So why don't you people take these people serious? This is not normal. He's just literally saying Gumuz, he encouraged the Gumuz people, Tigrayan people, and now Oromo people, and all people in Ethiopia to evict Amhara people from wherever they are and to commit genocide on them literally in Amharic. That's what he's speaking. And he lives in America and he's a Harvard professor.
In what kind of world this is normal? In what kind of world this is normal? And YouTube don't censor this kind of content. And people are censored for just saying some unpolished word or they insult something. How this is possible in this world? How insulting people, insulting whatever. It don't matter if you say Amara people are dirty people or whatever people he want to say. But when you tell them kill these people, you are surrounded by enemies you created, by enemies even implying historical lies. I mean, this video is a toxic combination of everything he could say to target the largest ethnic group in Ethiopia. It's not normal. It is not normal. It's not the only one. But this is not normal. I speak in English because nobody listen Amharic except Ethiopians and Eritreans, maybe some of them. እና እንዲህ አይነት ነገር ላይ ለምን አትሰሩም? እናንተ ኢትዮጵያን ከተባላችሁ እናንተን የሚመስል ሰው እየናቃችሁ የሚነገራችሁን እየናቃችሁ ትንሽዬው ዘንዶ ገና ትንሽ እያለ ይሄ ዘንዶ ነው ስትባሉ አይ ትሉና ዘንዶ ወፍሮ ዘንዶን መታገል በሚያቀት ስትራንግል በሚያረጉ ጉልበት ጊዜ ሄደህ ልትታገለው ትፈልጋለህ። They literally Prime Minister Abiy come out and say after this, I mean, the biggest demonstration ever since he come to power, as far as I'm concerned, because this is not a party demonstration, it's a demonstration of the entire Amhara, ethnic Amhara people in Gondar, in Gojam, in Wallo, in every major city you can imagine. And nobody want to even vote. So to me, it's very hard to believe this is Abiy kind of party. And maybe that kind of sentiment within that group, and they have the right to have any kind of sentiment and ማንኛውንም ሰው የመምረጥ መብት አላቸው። ኦሮሞዎች አሁን ባለው ደርቲ የሆነ ዲቫይሲቭ የሆነ ስትራክቸር ውስጥ የኦሮሞ ህዝብ ማንኛውንም የኦሮሞ ፓርቲ ለኔ ይጠቅማል የሚለውን የኦሮሞ ፓርቲ ምክንያቱም ሀገሩ በቃ የቆሸሸ ነው፣ በፓርቲ በብሔረሰብ የተከፋፈለ ነው፣ መብት እንዳለው እነዚህ ሰዎች በአዴን የሚባለውን ብልጽግና አንፈልግም ብለው ባነር ምናምን ቀደው በቃ አንፈልግም አሉ። ይሄንን ክራውድ ጫጫታ ብለው መግለጽ just a little bit insulting to people. It's not normal. It's not normal. You know? Crackdown መሆን ያለበት enemy of the state ለሆነ ነገር ነው። Crackdown is not on people. ይቅርታ አድርገናል ለራሱ ብሎ ነው የወጣው ስላችሁ አይደለም። ይቅርታ አድርገንለታል አላችሁ፣ ግን ሰው ለራሱ ይቅርታ አያረግም። you know የአንድ ሀገር መንግስት ላይ ፓወር ላይ የነበሩ ሰዎች ለራሳቸው ይቅርታ አሉ። በኢትዮጵያ ውስጥ የተደረገው ነገር የሚነገረው ነገር ሁሉ ኩምክና ነው ሲጀመር። በዛ ኩምክና ላይ እንደኛ አይነቱን ኮሜንት ይሰጥ የነበረውን ሰው ለማሳመር የፈለጋችሁ ለማሳፈር የፈለጋችሁ ሰዎች በአጠቃላይ now you pay the consequence, but the part እናንተ አይደላችሁ። consequence ምንድነው? The ramification is on people, on ordinary people, because ኢትዮጵያ ውስጥ ህዝብ የሚታየው የሆነ የፖለቲካ አጀንዳ ማሻገሪያ ነው እና whatever የሆነ ህዝብ frustration ኖሮት ያንን frustration imply ሲያደርግ እነዚህ outspoken ነን የሚሉ የሚዲያ ሰዎች ተራ ሰዎች ማለት ነው ኤድስ ያዘኝ ምናምን የሚንፈራፈር እዛ ሴቶችን ኤድስ ሲያሲዝ የነበረ ወንበዴ አንድ ያበደሽ ፈረንጅ አሜሪካ ታመጣዋለች እንደዛ በቃ አገሩ በትላልቅ ሰዎች ምራቅ በዋጡ በመሆራን አይደለም የሚመራው ከየትኛውም ኤትኒክ ግሩፕ ይምጡ don't matter ግን
ያንንም ሪፊውዝ የሚያደርግ አንድ የፓርቲ የድሮ የብልግና መዋቅር ነው። በቃ በፓርቲ መታቀፍ አለበት። ፓርቲ ውስጥ የገባ ሰው ሁሉ ምንም ሰው ይሁን ግልፍተኛም ባለጌም ሁሉ ጊዜ አቴንሽን ሲክ የሚያደርግ ትዊት የሚያደርግም ሰው ቢሆን ኤምብሬስ የሚያደርግ አንድ የፖለቲካል ዲሲዝድ የሆነ ነገር አለ። ያ የፓርቲ ፖለቲክስ ማለት ነው። ኢንስ ኖ ማንኛውም ሰው ደግሞ ያንን አጌንስት ደግሞ የሚያወራውን ሰው ደግሞ እንደነ ስዩም ተሾማ አይነት ቀዳዳ ወጥቶ በትልቅ ፎርሙ በቃ ሰዎችን ሞሳድ ከበደ ምናምን እያሉ ትላልቅ ቃላቶች በመጥራት ኢንተሊጀንት ለመምሰል ሚስጥር አዋቂ ለመምሰል ማለት ነው። ግን አንዳንድ ነገር ማንኛውንም ሰው ታሪኩ እንዲህ ነው በሉም የፈለጋችሁትን እመኑ። አሁን ላለ ችግር ግን ችግሩን መፍታት ፓወር ላይ ነኝ የሚሉ ሰዎች ኃላፊነት ነው። ያ ደግሞ it's not crack down on people. You can never crack down on people and get away with it. It's just a matter of time. እና እኛ የተጠቀምንበት ዘዴ ነው፣ ዘዴውን እናውቀዋለን ምናምን ብሎ በቃ ሪሊ እስካሁን አጌንስት ሲሰጠው ስለ ፓወር እና ስለ ህዝብና የመንግስት ግንኙነት ሲሰጠው የነበረውን ቴስቲሞኒ በአጠቃላይ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ኦቨርራይድ የሚያደርግ በጣም ግልፍተኝነት፣ በጣም ቁጣ የተሞላው በጣም ባለጌ በቃ የቆሸሸ አይነት ህልቅ የሚታይበት መልስ ነው የመለሰው ሰውየው። ስልኬን ሀክ ስላደረጉት እነሱ ናቸው ስልኬን ሀክ የሚያደርጉት እና ኢንተራፕት ሊያደርጉኝ ይሞክራሉ። But the thing is this, how far you can go with this? ለምንድነው ሁሉ ጊዜ የራሳችሁ ጎስት የሚያሯሩጣችሁ እኮ ነው? የራሳችሁ ሼድ የራሳችሁ ምንድነው ጥላ ለምንድነው ሁሉ የሚያሯሩጣችሁ? እናንተ በስልጣንና በገንዘብ የሰከራችሁ ሰዎች። That's why I tell you, don't promise for outside people you deliver something by the misery of your own people for power. Don't do that. It don't worth it. It don't worth it. It just don't fucking worth it. You know, በጥሩ ስም ለማለፍ ለመከበር ከፈለጋችሁ just solve the problem of people. And they don't even ask for much. They don't ask more. Stop killing. ምንም አይነት within the country you cannot change demography every year. You cannot say do this, that. All people have the same kind of lifestyle, the same kind of, you know, የብሔረሰብ ስነ ልቦና ራሱ ውሸት ነው። ትናንሽ ኤሌመንቶችን ተጠቅማችሁ ነው ትላልቅ የካልቸራል ዲፈረንስ ያለ የሆነ ትልቅ ነገር የምታስመስሉት። ሆነ ብሎ ህዝቡን የመግዣ እንትን ካርድ ለመጠቀም ማለት ነው። ህዝቤ የወጡ ኢንዲቪጁዋሎች in Ethiopia the most, you know, the funniest thing is የሆነ ኢንዲቪጁዋል ይወጣና ህዝቤ ይላል። እሱ የዛ ማህበረሰብ ውስጥ ያደገ ከሆነ ህዝቤ ልክ ኢንኩቤት ተደርገው ለሆነ ኢንዲቪጁዋሎች የተሰጡት። አሁን ጫላ የሚባለው ከወጣ ህዝቤ ነው የሚለው። የኦሮሞ ህዝብ ልክ ለሱ ኢንኩቤት ተደርጎ የተሰሩ ሰዎች እሱ የዛ ማህበረሰብ ሜምበር ሳይሆን ህዝቤ ብለው ነው የሚያወሩት። ለታማኝ በየነ አይነት አዝማሪ የአማራ ህዝብ ተሰጥቶ ነበር። to the point ያ ህዝብ ከእንግዲህ ራሱን ዲፈንድ እስካያደርግ ድረስ በአዝማሪዎች ነበር የሚወከለው ሊትራሊ። የነዛ አዝማሪዎች ገንዘብ ጄኔሬት ማድረጊያ ነው ህዝብ በአጠቃላይ። why? And we tell you all this all the way እኔ ለምሳሌ ዩቲዩብ ላይ አወራ ነበር፣ ፌስቡክ ላይ ሁሌ ቪዲዮ ሼር አደርጋለሁ። but I tell you this, አንድ የተማረና ዊዝደም ያለው ሰው ፌስቡክ ላይ ዩቲዩብ ላይ የለም። በጣም ለኢንተረስታቸው እንትን ነው ምንም በቃ ከፍላጎት ከግለሰብ ፍላጎትና ኢጎ ጋር የተገናኘ ነው። አክቲቪዝሙም everything is not normal. Be responsible. እዚህ ዓለም ላይ አንድ ጊዜ ነው የምትኖረው። ለምንድነው የሰዎችን ህይወት ሚዝረብል የምታረጉት? ዴሞግራፊ within a country ዴሞግራፊ ለመቀየር ህዝብ እየተፈጃጀ እሱን እንደመመለስ ለምን የሚጮሁት ሰው ላይ ሄደህ ሌላ የፖለቲካ አብን ነው እናቃለን ምናምን ልዩ ሚስጥር እንደምታውቁ ከምታረጉ just don't even think to do that. በሆነ የዴሞግራፊ ልወጣ ሆነ ብላችሁ አጣዬ ሸዋሮቢት ከፍ እያላችሁ ጦርነት የከፈታችሁት አሁን ነው። ይሄ ግጭት አይደለም። It's not.
አሁን ደግሞ ወጣችሁ እኔ ፌስቡክ ላይ የዛሬ 2 ዓመት ጽፌዋለሁ። ፌስቡክን ዘግታችሁታል፣ ግን ሰዎች ኦልሬዲ የኔ ፌስቡክ ኮፒ አድርገው ይዘውታል። ብዙ ሰዎች ኢዝ ኦን ኦፕን ለኔ ነው የዘጋችሁት። ጽፌያለሁ። ከትግራይ ጋር አማራን ምን ሊያደርግ እንደሚፈልግ እኔ ጽፌዋለሁ። እንደ 360 አይነት ጣቢያ ራሱ ስለ ሰውየው ማንነት ጥሩነት በሚተነትኑበት ወቅት ነው ያንን መጽፈው። እናንተ ሰውየውን ለመቀበል እና ዩሮፓ በምታጨበጭቡበት ጊዜ ነው የምነግራችሁ። because I'm ahead of you። ታዳጊ ሀገር ላይ in third world countries ሚራክል አጠብቅም። ምንም አይነት ዩኒክ የሆነ ሰው በራሱ በጣም ምንድነው ይሄ ቨርቱሶ የሆነ just ምንድነው የሚባለው self righteous pompous የሆነ በጣም ራሱን ሪዲኪዩል የሚያደርግ ሰው የማይሆን ንግግር እየተናገረ ንግግሩ ቂቤው የሚል ቅጽል ስም እስኪሰጠው ድረስ ማለት ነው። የአዲስ አበባ ሰዎች እንደዛ አይነት ንግግርን ቂቤው ብለው ሊቀበሉ አይችሉም። የተደጋገመ ውሸት፣ ማስፈራራት፣ በጣም ሲክሬሲ ምንድነው ይሄ ሀገር አስተዳዳሪዎች እኮ አይደሉም። እነዚህ ፎሪን ሰዎች ናቸው። I mean to me አሁን አብይ አህመድ ያለበት ሰው እንደነዚህ አይነት ኢንተሌክቹዋል ነን የሚሉ እንዲሁ በፔትሮ ዶላር እንትን በትላልቅ ዩኒቨርሲቲዎች ውስጥ ይህን ሬዚሜ እንዲይዙት ሆነ ተብለው የተሰሩ መሆናቸው እስኪያስታውቅ በጣም ሾኪንግሊ ስቱፒድ የሆኑ ሰዎች እስኪመስሉ በጣም የሚዘገንኑ ሰዎች ናቸው ለኔ ማለት ነው። በጣም የሚገርሙ ሰዎች ናቸው። I don't understand them። አሁን ነበር አብይን መገሰጽ አሁን ነው የምታዝኑለት ከሆነ። ምክንያቱም power is not forever። ከናንተ በላይ ደግሞ መማር ያለበት ሰው የለም። power is not forever። መለስ ዜናዊ ኢትዮጵያ ፖለቲካ ሲን ውስጥ አለማየት ኢቭን ይሞታል ኢሞርታል መስሎ የሚታያችሁ ዘመን እኮ ነበረ። the same way to መንግስቱ ኃይለማርያም the same way to the past and yet የኢትዮጵያ ችግሩ ምንድነው? አሁን ካለው ልብላ ነው። አሁን ካለው መብላት እስከማልችልበት ድረስ ልብላ። this is the only way ሲሻር ምንድነው ሲሾም ያልበላ ሲሻር ይቆጨዋል አይነት ነገር ነው። that's what it is። otherwise ማንኛውም ሰው ሴን የሆነ ጭንቅላት ያለው ሰው ህዝብ ወጥቶ basically ያለምንም ነገር ሀገር ውስጥ ሳይደረግ ተቃውሞ እንኳን ማስነሳ መብቱ ነው ካልፈለገ ማለት ነው። ግን ይሄ ግን እንትን አለው ሪዝን አለው። ሰዎች with impunity እየተገደሉ ነው ሀገር ውስጥ። the entire city, the entire town is on fire. The entire place is engulfed on fire. ሚሊታሪያችንን ስትረች ለማድረግ ነው። there is corruption in the military. That's what most people say. ውሸት ውስጥ ሚሊታሪያችንን ስትረች ማድረግ ምናምን እየተባለ ከሚዋሽ because people are aware now። እንደ ድሮ አይደለም። አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ አለ። ሰዎች የሚያስቡትን ሰዎች አሁን ያውቃሉ። እንዴት ብለህ ነው የምትዋሸው? አማራ ህዝብ የኢትዮጵያ ሚሊታሪ ስትሬች አድርጎ ሀገሪቱን ለማዳከም ይነሳል ብትል ማን ያምናል? አማራ ህዝብ የሚሰደብበት አልትራ ናሽናሊስቶች ናቸው ተብሎ ነው። ከውጭም ከውስጥም ያን ህዝብ ለማጥፋት የተነሱበት እንትን ያ ነው። that's obvious። መልሶ ከመቼ ወዲያ ነው ኢትዮጵያን and this man is exactly what they say። this Dr. Chala from Harvard University exactly አብይ አህመድ የሚያራምደውን ነገር ይሄ ወጥቶ ያስፎግረዋል። አማራና ትግሬ ላይታረቁ ጦርነት ላይ ናቸው። አማራዎች በሄሊኮፕተር ትግሬዎችን ደብድባቸዋል። but the prime minister say I take responsibility for that operation what I call aurora borealis። ከአለቆቹ ጋር መጣላቱን እኔ የደገፍኩት ጦርነት ነው። እኔ ፐርሰናሊ ያን ጦርነት ሳከርድ ነው የምለው። but we didn't promote the killing of Tigrayan civilians። that's not what we promote።
And we never saw any demonstration in Tigray till this day. That is, I want to ask this Tedros Tsaggaye dude from Riot Radio. መጠየቅ የምፈልገው ቲፒኤልኤፍ ፓወር ላይ ሆኖ ሳይሆንም በፊት አሁንም ቲፒኤልኤፍ ከፓወር ኦስትድ ሆኖ በየጫካ ውስጥ ነው በምትሉበት ዘመን ትግራይ የሚባለው ማህበረሰብ ሰላማዊ ሰልፍ ኢቭን ቱ ዘ ፖይንት ጄኖሳይድ እየተደረገ ነው በሚባልበት ፖይንት ላይ ለምንድን ነው የትግራይ ማህበረሰብ ሰልፍ ወጥቶ ስቶፕ ጄኖሳይድ ብሎ የማይጮሁ? I'm not talking about the diaspora. The diaspora are business people, interest groups, like Solomon, Alula Solomon kind of people. These are not the litmus test for Tigray attitude. No, they may be part of that, but not, diaspora is something else. It's minority groups who reside in the foreign lands, refugees. And then you become national, it don't matter. Indigenous people within the country. Why? Amhara upper hand አለው they are okay በምትሉበት ዘመን which is not the truth. narrative ነው twist የምታረጉት የዓለም ህዝብ ለማደናበር ነው እንጂ በየቦታው if there is some kind of genocide and mass killing and massacre, then people know that is Amhara people. Because the manifesto says in the first place. እንደ ቴድሮስ ጸጋዬ አይነት ግን ፕሮፓጋንዲስት ይወጣና አሁንም የአማሮቹን ጩኸት ለሱ ኢንተረስት የሚጠቀም አርጎ ነው የሚያውቀው። አብይን ተቃዋሚ ይመስላል እንጂ ቴድሮስ ጸጋዬ የሚባለው at the end of the day የአብይ ማንነት ራሱ አማራን እንዲበላለት ነው የሚፈልገው። ይህን ግጥም ምክንያቱም ዲስሆነስት ናቸው። ለምን ራሳቸው ማህበረሰብ ውስጥ ገብተው እንዴ የትግራይ ህዝብ 2 ሰው 3 ሰው እኮ አይደለም at least there are 5 million መቀሌ ውስጥ ለምን ዲሞንስትሬት አያደርጉ? እና እስቲ ኦን ፕሌን ሳይት የኢትዮጵያ ሚሊተሪ ወይ ማንኛውም ሰው ሲገላቸው ለምን ዓለም አያዩ? Because you already say we are in genocide. There is killing with impunity. There is a rape, even by Eritrean soldiers. That's why you say, why don't you demonstrate? But whenever Amhara people stand up for their right, then everybody wants Amhara people to take his shit. Why? Is it only Amhara people who live in the fucking place? Why? The entire people in Amhara region go out and say, stop the killing of Amhara people in Atai, in Shawarobit, in whatever kind of the North Shawa region. This is what happened. The people who are doing that are with selfie, with telephone, shouting Oromiya language, shooting people, mutilating children like fucking plastic. Whether you put it like it's a conflict between, villagers, Amhara speaking blah blah, which is not true. That is in the entire Africa throughout history. That's why Bob Marley say they fight in tribal wars kind of song he got. It's not about that. It is because you sons of bitches are always busy misleading the world for a political end. But today it might hurt some kind of community. Tomorrow, maybe another one. But we all suffer always, as long as you don't come up from this thing. የሆነ የኦሮሞ ቃል አቀባይ ነን የሚሉ ሰዎች አሉ። በቃ ይወጡና ይሄው አማሮች ኦሮሞችን ሰደቡ፣ ውሸት ነው። When they say Oromoma, they are implying a state formation of a certain kind of elite. They're talking about when they say Oromoma. They are not demonizing Oromo people who don't know nothing or who are not active in their Oromoma plan. But they believe on those individuals who are the elite from Oromo speaking elite. That's what they are implying. They are not implying Amhara youth is not implying that Oromo people are trying to devour them. No. Because people usually don't devour other people.
They don't have any mechanism to organize that way. It is always the elite that organize people misleading them. You know, that's what they're saying. ልክ እንደዛ ሲደረግ እነዚህ ቁራዎች ይወጣሉ፣ ከየኮርነር ይወጣሉ። ከሃርቫርድ ዩኒቨርሲቲ ይወጣል አንዱ ከኤድስ ሴንተር ይወጣል። ከየጉድጓዱ ይወጡና ህዝቤ እያሉ ያንባርቃሉ። They are more dangerous than the demonstration of people, because you cannot demonize demonstration of people, because a country is people, and the mountain and the rivers and the people. So a certain location with its inhabitants, the complete package is a nation. እንዴት ነው ህዝብን ጫጫታ ብሎ የሚናገር ሰው? ምን ማለት ነው ህዝብ እንዲህ ጫጫታ ይባላል? It's ridiculous, man. And you can create fear like I'll shoot you all, I will kill you all, as if to us TPLF, Amhara people didn't pay a price, you know? Then everything recognize ያረጋችሁትን ራሱ የሪቮሉሽን ኮር ነው የምትሉትን ራሱ እንትን completely በቃ ዲናያል ውስጥ ገባላችሁ። ክህደት ደግሞ ሞር አንገርን ይፈጥራል። አሁን ይሄ ሰውዬ የሚያወራበትን ቶን፣ ይሄ ጫላ አለሙ የሚባል የሃርቫርድ ሰው እዚህ ቪዲዮ ላይ ሲያወራ የነበረውን ቶንና ምን አይነት መሰሪ ነገር ህዝብ ላይ በጣም በጭካኔ በቃ ጭካኔ ማለት እኔ ምን ልበላችሁ፣ እዛው የምታዩትን በመሳሪያ አይምሯቸው ብዙ ያልበሰለ ሰዎች በኢሞሽን ተገፋፍተው ከሚተኩሱት በላይ አውሬዎቹ እነዚህ ናቸው። እናንተ ግን አውሬዎቹ መሃላችሁ ሆነው ኢትዮጵያ ሩቅ ነው ምንም ማድረግ አንችልም ትላላችሁ። ይሄው አውሬው ይሄውላችሁ። because የኦሮሞ ህዝብ የኛን ጥቅም የሚያስከብሩ የማያስገድሉን የሚያስከብሩን ኢንተረስታችንን የሚያስጠብቁልን ልጆቻችን ብለው የሚሰሙት እነዚህ ነው። ለዛ ነው እነዚህ ሰዎች ላይ ነው አይን መጣል እንጂ ህዝብ ስለ ህዝብ ብታወራ ምንም በቃ የሚፈልገውን ይሰጣል። ህዝብ ማስተላለቅ ከፈለጉና ያ ከሆነ የሀገሪቱ ዲስቲኒ ወደዛ ይመራዋል። እነዚህ ናቸው they are paid in full, they all have villas in America, paid in cash, their salary is just for them, they don't care. በጣም ሲኒስተር የሆነ ሞቲቭ ያላቸው በጣም አርመኒ ሰዎች ናቸው። ምሁር መሆን የማይገባቸውን ሰዎች ናቸው። እነዚህ ፎሪነሮች በራሳቸው ኢሜጅ እየለቀሙ በአለም ላይ የሚበትኗቸው ሆነ ብለው የሚሰራ ስራ ነው። beyond reasonable doubt ሆነ ተብሎ የሚሰራ ነው። እንደ ቴድሮስ ጸጋዬ አይነቱ ሰው እነዚህ ታዋቂ ሚዲያ ያላቸው ሰዎች እውነተኛ ቢሆኑ ችግር ያለበትን ሶሳይቲ የምትመክረው ሄደህ የምታነቃቀው። እኔ ቆይ ለምንድን ነው ትግራይ ዴሞንስትሬሽን የሌለው? ድሮ የለም ነበር። ኦኬ ድሮ ታፍነው ነበር ተባለ። አሁን ጄኖሳይድ እየተደረገብን ነው የሚል ማህበረሰብ በዳያስፖራው ብቻ ነው። የዳያስፖራው ደግሞ ኢንተረስት ግሩፖች ናቸው፣ አክቲቭ ሜምበር ኦፍ ቲፒኤልኤፍ ናቸው። so nobody give them credit. That's why now they shut up, including the ultra Oromo nationalist groups. They shut up now. They were just burning the entire Europe and America with demonstration. Now they shut up because they feel like Amhara is now cornered. That's what they think. But things change in this changing world. You never know. Never think that some kind of people are attacked and you're happy. I'm happy the TPLF get attacked because these monsters has to eat each other for people to have power. But what you did was on purpose you let Amhara against Tigray kind of sentiment. Who? You Tedros Tzagay yourself. ማንን ዴመናይዝ በማድረግ የብርሃኑ ነጋን ኢዜማ ፖለቲካ በመጠቀም ኢትዮጵያዊ ነን ብለው እንትን የሚሉትን ሰዎች ዴመናይዝ በማድረግ ጦርነቱ እንዴት እንደተጀመረ የጦርነቱ ሞቲቭ ምን እንደሆነ እያወቅ ማለት ነው። አንተ ሳትለፈልፍ በፊት ግን እኔ ፌስቡክ ላይ የጻፍኩትን ዓለም ያየዋል። መቼ እንደተጻፈ ቀኑ አለ።
እናንተ እስከምባጎች ማለት ነው። እናንተ በየራሳችሁ ሼል ውስጥ ተቀምጣችሁ የሆነ የሚያስጠላ ስራ የምትሰሩ ሰዎች ቢ አዌክ የህዝብን እንትን አትግፉ። ኢትስ ኖት ኖርማል ኢትስ ኖት ኖርማል። እኔ ህዝብ የምለው ህዝብ የለኝም ቢኮዝ አም አን ኢንዲቪጁዋል I may be considered part of that group because of my upbringing or the way I speak or the language that I speak. That's it. ከሰውነት ኃላፊነት ትወጡና ከአንድ ኢንዲቪጁዋል ካለው መብት ትወጡና ራሳችሁን ታገዝፋላችሁ። Exactly that's what Abiy Ahmed create himself. He make a god. Now there is a god image in Abiy Ahmed. There's no way to stop this guy. Because you cheer him up when he show up. He was shocked when you cheer him up. It was overwhelming. The acceptance was overwhelming. Before you know nothing about this person. And then the people like me who comment on this approach were demonized, ridiculed. Why? Now what? Dead end. Now what? Now I come with a full face and you come here. You are where you are. በቃ dead end, locked. ማን አሁን ትክክለኛው? ጫማ የላሰው ታምየነ ነው ሲገሸለጥ ፊቱ ወያኔ የሆነው ቴድሮስ ጸጋዬ ነው። እነዚህ ያበዱ የኦሮሞ ወኪልን የሚሉ እብዶች ናቸው። እነዚህ ጋቢሳ ናቸው። Who is the right person then? That's why I tell you when I insult everybody it is because they are እያንዳንዳቸው የራሳቸው ኮርነር አላቸው። ሊያጸዱት የማይፈልጉት ቆሻሻ አላቸው። ሁሉም የሆነ የሚያስቡት አምቢሽስ የሆነ እንትን እንዲ ፕሪቬል እንዲያደርግ የሚፈልጉት የሆነ አሰምሽን አላቸው። ስለ ሀገር ኢንዲቪጁዋል ኮንኩ ምንም አይነት አሰምሽን ሊኖር አይገባም። ዋን ቲንግ ግን ህዝቡ በሰላም እንዲኖር አትሊስት ዊልፉል የሆነ እንትን ሊኖር ይገባል። ኢንቴንሽን ሊኖር ይገባል። ከውስጥ ፍላጎቱ ሊኖር ይገባል። አንተ ለመኖር እንደፈልገው ሌላውን መኖር ይፈልጋል። መሳሪያ አንስተ የሆነ ሰው ላይ ካወጅክ በኋላ ግን ለምታረገው ነገር በዛው ልክ ነው ማውራት ያለብህ። ቲፒኤልኤፍ በተፈጠረው ጦርነት በተደረገ ጦርነት ላይ በዛ ካሊበር ነው ማውራት ያለብህ። በየመንደሩ ሰዎች ያለ ምክንያት ሲገደሉ ደግሞ ሌላ ታሪክ ነው። ጦርነት ሰው ላይ ስበህ ወይ ደግሞ ጦርነት ኢኒሼት የሚያደርግን ሰው ፓወር ላይ ካስቀመጥክ በኋላ የኢትዮጵያን ህዝብ 30 ዓመት አፍነህ ምሁር የተባሉትን ሰዎች ሁሉ ከገደልክ በኋላ ለሚመጣ የዛ ሁሉ የፖለቲካል ፕሮሰስ ዲብሪ የዛሬ 3 ዓመት የተደረገ አስመስለ ማውራት አችልም። ፖለቲካ ዴሞግራፊ በሆኑ በአጭር ሰዓቶች የሚሰሩ ስራዎች አይደሉ። It is a domino effect. It is a process of a long time. That's why in America, in Europe, this political elite, when they want some kind of demographic change, it is a design of half a century and a century. እናንተ ሰውን መጽሐፍ አንብብ ትላላችሁ። እናንተ የምታነቡ መጽሐፍ ላይ እኔ ሽንቴን እሸናለሁ። ቢካዝ ያነበባችሁት እንኳን አይገባችሁ። ሰው ሳያነብ አይገባው ችግር የለም። ያነበባችሁት እንኳን አይገባችሁ። ከዛ ለአንተ ክርክር አብይ አህመድ የሚባል ሰይጣን ሲመጣ ነው ኢትዮጵያ የተጀመረችው ይመስላል። No. He was the same guy who show up from a rotten system, who believe in weapon. እንዳንተ አይነቱ ግን ወጥቶ already sovereign የሆነ nation ኢትዮጵያ as a state ከሚባለው ሀገር ጋር ምንም አይነት ሲኒስተር አላማ የሚኖራቸው የሰላም ጥሩ ኢንተንት የሚኖራቸው ሶቨርን ከሆኑ ሀገሮች ጋር ያለን ኢንታክት ያለ ኢንተረስት አድርገህ ያቀረብከውን የሞኝ ጥያቄ፣ የእብድ ጥያቄ፣ የሌባ ጥያቄ፣ የወያኔ ጥያቄ እንደ ዲፌንስ ሜካኒዝም አሁንም ታቀርበዋለህ። አብይን ያዋረድኩበት ብለህ ኖ አብይ በዚህ ሊዋረድ አይችልም። He's a recruit of the devil incarnate, the TPLF. That's what he was. I tell you. Nobody ever tell you. ሁላችሁም በፍቅር ሰክራችሁ አብዳችሁ ነበር። I was the one who tell you. You cannot expect anything from this. Anything. ምሁር የተባላችሁት በአጠቃላይ ገባችሁ እዚህ ፌም ላይ
ዲያቆን አልቀረ ቄስ አልቀረ በቃ በዓለም ላይ ቲያትር ሰራችሁ the entire world was looking at what are these people where are they coming from you know በቃ እዩኝ አላችሁ እዩኝ አላ ደብቁኝ ይላል እዩኝ አላችሁት በኋላ አሁን ቲሸርታችሁ ቀዳዳችሁ ምን ብላችሁ አሁን አንድ ሞንስተር እየታገላችሁ እኛ ምን እንበል እንዲ ያር ነው ማለት ነው አልጋ ላይ ተጋድመን ስንለፈልስ ስታንጓጥጡን ልታዋርዱን ስትሞክሩ ምረቀል ራስ አሁን ልትሉ አሁን ያላችሁ ካድሬዎች ናቸው ሲምፕሊ ካድሬዎች ሩዝለስ የሆኑ ደርቲ ግራቀኝ የማዩ ካድሬዎች ስዩም ተሾመ ሲሳይ አጌና እዚህ ያለ ወልያ አምስተርዳም ሆላንድ ውስጥ ያሉት የእሳት ተረፍራፊዎች ምናምን እነዚህ ለፍላፊዎች በቃ ኢትዮጵያ ውስጥ በመፍለፍ የታወቁ ማለት ናቸው የነሱ ቅልራስ የፕሮፓጋንዳ አንደርስታንዲንግ ፕሮፓጋንዳ ማለት ህዝብን ማስጠንቀቅ ነው ህዝብን ማዳን ከፈለክ ፕሮፓጋንዳ መስራው ሚሽን አለ to favor something ህዝብን ምንም እየተደረገበት አይደለም ደንዝዝ የሚል ፕሮፓጋንዳ የሚሰሩ ሰዎች የህዝብ ጓደኛ ተብለዋል እንደ ሲሳይ አጌና እንደማነው ወልደ ማርያም ነው ምናምን የሚባል ይሄ የኮምቦልቻ ወለየ እዚህ ያለው እነዚህ እኮ ዝፍቶች ናቸው እረህቶች እኮ ናቸው አማርኛ መጻፍና ማንበብ ብቻ ነው የሚችሉት you never listen እናንተ ሁሉ ኢትዮጵያ በሚመስል የሆነ ንግግር መታቀፍ በሰመ የድሮ የሰማችሁ ዘፈኖችን በቃ ቢዝነስ ይሰሩባቸዋል አማራ ህዝብ is one kind of power to be reckoned with for the unity of the land like Oromo people are you can capitalize this not to create chaos የሆነ ሰደን የሆነ አደጋ ለመጣል ሀገር ውስጥ ወይ የሆነ ከሰውነ ጋር ለመፋጠጥ አይደለም እንደዛ አይነት ኢንቴንሽን አይደለም የዛ ጊዜ ግን ያንን ፓወር ያንን ህዝብ እንደዛ የምትሰበስበው ፓወር አርገ ብትሰራው ሌሎቹን ሬዲኩል ከምታረጉ ጅልጥ የሚመስሏችሁ ጭንቅላት ያላቸው ልጆች ከምትዘልፉ ኮሩ እንደሚባል እብድ ማለት ነው ይሄ ጄኖሳይዳል ኮሚኒስት ማለት ነው ደርቲ ኮሚኒስት ማለት ነው ይሄ ኮሩ የሚባል ሻንቀላ ማለት ነው የነሱ ህልክ ቲፒኤልኤፍ ስለገረፈው ብቻ የሆነ ልዩ ነገር እንደሚያቅ የሆነ የኬጂቢ ሰላይ ነው የራሽኛ ያወራል በቃ ማረጉት ነገር የለም ማሃይሞች ማለት ነው ደንቆሮ ማሃይሞችን ፕሮሞት ከምታረጉ ቀስቀስ ብላችሁ መራቅ ያወጡ ሰዎች አሉ ሪጀክት የሚደረጉ ሆነ ተብሎ በእነዚህ ደንቆሮች ልዩ ሲኒስተር አላማ እንዳላቸው የምናምን ኤጀንት ናቸው እያሉ የሚያውሹ ሰዎች አሉ እነሱን ኢግኖር አድርጓቸው ወሬያቸውን ቢጥማችሁ ማለት ነው የመንደር ወሬ ለማንም ይጥማል እኔም እኮ ይጥማኛል ስለምሰማቸው እኮ ነው ሪስፖንድ ማረገው but then you have a greater mission than that ከዛ ኮሚኒቲ መጣው ካል if you really think for a peaceful time for sub-Saharan places Ethiopia and Eritrea is one of those places የሆነ ባንድ ኢንተረስት ግሩፕ ውስጥ ገብተ ተባራሪ ገንዘብ 1 ቢሊዮን ብር መመንተፍ ምናምን ወታደር ማስታጠቅ ይሄን መስደብ ያን መስደብ ከሆነ መቼም አታገኙ ምትፈልገውን ሰላም አታገኙ ሰላም ፕሮስፔሪቲ አይደለም መንፈስ አታገኙ ፕሮስፔሪቲ ስትባል መጀመሪያ ምንድነው ፕሮሰስ አለ ፕሮስፐር ለመሆን ፕሮሰስ አለ it's not just a wishful thinking otherwise by now እነሱ ራሳቸው ናቸው ገዚዎች ራሳቸውና ባዱላ ነበሩ 30 አመት የዛ ጊዜ ፕሮስፐር ያላረጉን አሁን ምን አይነት ተወፈረ ምን አይነት ማጂክ ሰርቶ ነው ፕሮስፐር የሚያረጉ it's not about prosper it's about power it's about consolidating power even when Abiy Ahmed want to consolidate power it's okay you be dictator you are not the first one in Africa but at least a unifying dictator that's why you should be no he is not a unifying dictator Siyum Teshoma call other people tribal people who is Abiy Ahmed Abiy Ahmed is a proud OPDO he is the mothership of tribal politics nobody else እንዴት ማለት ነው In America, most advisors and leaders are old people. Look, Pelosi.
Look, Henry Kissinger. Look, all the presidents of America, they're old people, 80 years old. Why you think is that way? Chain እንዳይበጠስ ነው። Hierarchy, senior. Look at the judges, the Supreme Court judges in America. All old people. Why you think is that? አንተ ኢዲየት ማለት ነው። አንተ እኮ በቅሎ ማለት እኮ ነው። ይሄንን ፋክን ቅጠል እየበላችሁ በቅሎ ማለት እብዶች እኮ ናችሁ እናንተ። ሌላ ሰው ሬዲኩል የምታረጉ እብዶች፣ ስሜታችሁ ብቻ የሚገዛችሁ እብዶች እናንተ ናችሁ። why don't you listen? አንተ ስዩም ተሾመ የምትባል የትላልቅ ሰዎችን አድቫይስ ስሙ። ሀገሪቱን ሰብሰብ አድርጉ። ህዝብን ለስልጣን አትጠቀሙበት። ከዛ ወዲያ አንድ ኮሚኒቲ ገንፍሎ ተነስቶ ስቶፕ ኪሊንግ ሚ ሲልህ አይደለም አብን ነው ውስጥ የሚበጣበጠው ብለህ ብትዋሽ፣ ሞሳድ ብትል፣ ደስሪ ቢስ ብለህ ቤንያሚን ኔታንያሁ ብትል ማን ያምናል? there is no Benjamin Netanyahu and bin Salman an Amhara affair. It's not true. If it is, it must be Abiy Ahmed who have the right caliber to have conversation with them. It's Abiy Ahmed who chauffeur bin blah blah of Dubai in Addis Ababa like he's a personal chauffeur. What are you talking about? What the fuck are you talking about? Who you think you're fooling in that Yenita tube? ህፃናት እያመጣ ፊት ለፊታቸው እዛ እንደ ድሮ የምትደፋደፉ what the fuck are you? በውሸት እኮ ውሸት በማዋሸት ያን ይሄን ከማገናኘት የሰማኸውን ፖለቲካ ሁሉ ሻለቃ ዳዊት ከበደ ዳዊት እያልክ እኮ የሆነ ታሪክ ልትሰራ አችልም። ያነበብከውን ሁሉ በመጥፋት አዋቂ መምሰል አችልም። ያየኸውን ሁሉ ስለተፋህ የተፋው ነገር ሁሉ ተጠራቅሞ አንድ እውነት አይሰራም። እንደዛ አይደለም። different things happen with different people at different times. Different people can do different good things and bad things. That has nothing to do with the demand of people of today. የሻለቃ ዳዊት ቀመስቀል እህል መስረቅ ከሰረቀም ነው እሱ አላቀም። አሁን ህዝብን አትግደሉ ከሚባለው ዲማንድ ጋር ምን አገናኝ? አንድን ማዳከም የምትፈልጉት ህዝብ አለ። ያ የሰሜን ህዝብ ነው። You want to weaken the northern people because you consider the northern people politics, you call it. Even there is nothing like northern politics that dominate Ethiopian political scene. It's not true. Things are complicated than that in every corner of the world. እንደናንተ የዶሮ አይምሮ እንዲጠበብ አይደለም የፖለቲካል ፕሮሰስ። እንደዛ ሆኖ ተደርጎ አይታወቅም። አፍሪካ ውስጥ አይደለም ሌላ ዓለም ላይ እንዲህ አይነት አብሶሉት ፓወር ያላቸው ሊደሮች የሉ። ውሸት ነው። በደን እናንተ ኢንቴንሽናችሁ የሰሜን ሰዎች ያሉበትን ቦታ ደርቋል አድርቃችሁ ወራችሁ እንደ ምን ልበል በጣም በቃ ከጭቆና ከባርነት የባሰ ኑሮ እንዲኖሩ ፕሮሰስ ፔቭ እያደረጋችሁ ነው። ደወይ የምትጠቀሙት የፎሬን ሪሌሽን እና ገን ነው እና ሰውየው እንቅልፍ አጥቶ በየጎረቤት ሀገሩ እንደፈለገው ሲዟዟር የዛ ጊዜኛ ይሄን እየሰራ መሆኑን እናውቃለን። Some works for him, some fails. Most fails. The relation in Kenya fails because they have a larger ambition. ሁሉም ሰው እንደነሱ ጭንቅላት ያለው ሁሉም ሰው አገሩና ኢንተረስት ያለው ስለማይመስላቸው ማለት ነው። But then victims are the vulnerable local communities in Ethiopia. It don't matter who they are. But when large amount of people from a certain group are killed, this is a political statement you're making by killing people. And we're aware. Everybody's aware. Everybody's aware. ኢትዮጵያ ውስጥ በተደረጉት ሁሉ አሳምነው ጽጌ በተገደለበት ወቅት ያወራው ማን ነው? ሄርማን ኮሄን ነው ያወራው። ጄኔራሉ ከ500 ዓመት በፊት ያለ አደጋ እዚህ ህዝብ ላይ ተጋልጧል አለ which is true. ሄርማን ኮሄን ደግሞ ወጥቶ a senior American diplomat he come out. I'm not talking about Ethiopia. I'm talking about a senior American diplomat. He come out and say Amhara people, he's not well read. He didn't read shit. Amhara people who are governing that fucking place for 500 years, it's over with them. He say that, not me. Are these two things separate? Do you think the world don't know who's been targeted? We know.
We know. Today, this Dr. Chala come out and say it is Amhara people who threw Tigrayan youth from the cliff, who bombarded them. He don't even say Abiy Ahmed because he gets something from Abiy Ahmed. But do you really think, even when you imagine different communities to attack this community, to single out and attack this community, do you really think this is how history gonna unfold in the future? This is what you think? I wrote on my Facebook, Amhara right now are orphans of that fucking place. አማራንን የሚሉት ኢትዮጵያንን የሚሉት እያሸበሸቡ ሲጨፍሩ አንዱ ጫማ ላይ ሲወረወር ምን እኛ እየተገደልክ እንዴት ነው እንዲህ አይነት ተጨፈራ? አገሩ ጦርነት ላይ ሆኖ እናንተ አዲስ አበባ ጠጃሞች እንዴት ነው የምትጨፍሩት ስትባሉ እናንተ የሐረር ቢራ ምንድነው ሀበሻ ቢራ በደለ ቢራ ነው የምታውቁት። በቅቅል ሆድን ትቆዝራለህ ታጨበጭባለህ። Now you are in circle. They're telling you you're not going to be spared. A country with imagine that country is a historical country. Ethiopia is just not a country. It is a historical country. It is one of the oldest nations on earth. As far as we know, I don't know any other thing than the truth. Okay, imagine a young prime minister. I mean, a lot of what he is a lie, including his resume is controversial. He himself admitted that. I am stupid, but I have a practical governing ability. I'm tested. So I don't care about academic achievement but he's a doctor. So that says it all about who he is. Anyway, this prime minister come out and say he literally threatened the inhabitants of the capital. Imagine the capital of a nation. The inhabitants of the capital of a nation, imagine to say this to the entire world, are enemies of a prime minister of the country. Look, this Chala, Dr. Chala from Harvard, he verified that. These people are connected. These people have resume. Harvard, the economy of a single university in America, have an economical power 5 times, 6 times than the entire Ethiopia. The entire GDP of Ethiopia. Look the budget of Harvard University. Who financed Harvard University? Who financed Columbia University? Look at it. Then you know what I'm talking about. Don't ignore these people. ምኒልክ ቴሌቪዥን ምናምን ብላችሁ ከፍታችሁ የራሳችሁን ህዝብ ከምትነዘነዙት እንደ እሳት ቴሌቪዥን ደንቆሮች ማለት ነው። ጋዜጣ ዛሬዎች የራሳቸውን ህዝብ 8 ዓመት ይጎተጉቱታል። ትግሬዎቹ ሳተላይት ይዘጋ እነዚህ ትሬት ሆኖብን የሚሉ ስለሚጠሏቸው ነው እንጂ ምንም አርጓቸው አይደለም። that's the truth። ምንም አላረጓቸው፣ ምንም ለውጥ አልመጣም። በእነሱ ምንም የመጣ ለውጥ የለም። አብይ ነው የመጣው። አብይ የወያኔዎች ገረድ ነው። he served them, he snitch። 2 ማስተሮችን ሰርቪስ ያደርግ ነበረ። አሁን የራሱ ማስተር ሆነ። አንላይን ከሚያደርገው የራሱ ሶሳይቲ ከሚለው ድርጅት ጋር አንላይን ሆኖ ለሌላው ህዝብ ሁሉ ቁስል የሚሆን የሆነ አውሬ ወጣ from that inferno. He's a fucking dangerous drug. That's what he is, because he don't respond to the people of the country accordingly. He make some kind of simple thing, vague story. There is a conflict, you can solve it. That's what you should do. No, you are involved in the conflict. You have to weaken the northern people. You have to create animosity between these kind of societies, because you already know the reputation. They are hot-headed people who don't just see what is coming to them. Have you ever seen one moment where Tigrayan people come out and say and demonstrate except to support the TPLF, except to support TPLF? Have you ever seen Tigrayan people demonstrate even to the point that they claim there is genocide and the children are being raped and killed?
by Eritreans and by Amhara militia and by Ethiopian government military. That's what their testimony. But have you ever seen them demonstrate? Do you really believe if they come out organized in Tigray, in whichever city and town, and demonstrate that this thing is happening to us, the world save us, not the diaspora? Have you seen them do that? Imagine the Amhara people are actually now they're okay. The change favored them. This is their testimony. But look what Amhara people are capable of. They demonstrate. The biggest shame is on this Tedros guy. This is skinny blind fuck. Because he even didn't expect demonstration from Amhara. This is how honest these people are. Because that honesty is not politically motivated. It is because people are being killed, burned alive, children mutilated in front of the whole world. The entire town being burned. The entire town destroyed. So they have to respond for this, not for you, not for nobody. Just integrity, because people are being killed. You see, a political elite like Jawar Mohammed telling the Oromo youth, no, you don't see nobody. You don't see Christian Tadele jumping there, do you? No. People, with their own will, they come out from towns to towns and to towns. All of them. All of them. All of them. So whoever you are, Siyum Tashomo, Chala Alamu, Kabedehun, Americanur, Canada, የፈለከው ሀገር ላይ የሆንክ ሰው ወጥተህ ያን ህዝብ በፓወርና በጥይት ከትክተን we will do whatever we will do. The same thing what happened to the TPLF senior members will happen to you and to this prime minister. That will happen. And they know it will happen. They know it will happen. Nobody ever governed forever. Not even empires. ይሄ ኮመን የሆነ ይሄ ናቹራል የሆነ አንደርስታንዲንግ የሌለው ሰው is a professor in Harvard. አንድ ቪዲዮ ላይ ራሱን ኮንትራዲክት ያደርጋል። አንድ ቪዲዮ ላይ ራሱ ከራሱ ጋር 100 ጊዜ የሚላተም ሰው ነው። ማቹርድ ያልሆኑ ሰዎች ትላልቅ in higher places. It makes you hate the world, man. How long you gonna live? እንደዚህ ዲስፒካብል መሆን፣ እንደዚህ ሞራል መሸጥ። እኔ ቲፒኤልኤፍ እና እነሱ የፈለፈላቸው ነገር በአጠቃላይ ከፈለፈላቸው ጀምሮ ቢቃጠሉ I don't give a fuck. ይሄን ለቴድሮስ ጸጋዬ ሚሊዮን ታይምስ ነግሯል። እነሱን ለፈለፈላቸውና እነሱ ለሸሟቸው የነሱ የፖለቲካው ሜጀር ለፈጠራቸው ኢሊቶች እነታየ ደንዳነ ሸመለክትን ጀምሮ ማለት ነው። እነዚህን ከብቶች በአጠቃላይ የሚያቃጥልልኝ anything is a friend of people and an enemy of, you know, this kind of people. ለምንድነው በዚህ የምታምረው? ለምንድነው የምትሸዋውዱ? እኔ ኢትዮጵያ ላይ ኃጢአት ተሰራ ስል መጀመሪያ የወጣሁበትን ሶሳይቲ this thing is not right ብዬ ነው አድሬስ ማረግ። If you are a Tigrayan, why you always nag Amhara people? You are from Adwa, you are from Tigray. You speak in Amharic and nagging and insulting Amhara people or any people you call, they claim that they are Ethiopians. Why don't you go to Tigray and stay okay? Then TPLF የሚባል ሞንስተር ነበር፣ እሱ አፍኗቸዋል፣ ማይኖሪቲ ናቸው። ኦኬ TPLF አሁን ጦርነት ላይ ነው፣ ባይጠፉም ያንንም እኛን የነገርናቸው አይጠፉም። የፖለቲካ አይዲያ ኢንተንት ሆኗል እዛ ሀገር። the entire generation ideologically severed ተደርጓል ተባላችሁ። አይዲዮሎጂካል ሰቨርጅኑ ምንድነው? ህዝቡ ኢትዮጵያ የሚባል ናሽናሊዝምን እንዲጠላ፣ ኢትዮጵያ የሚባል ስቴት ስልጣን ከያዙበት ስቴት ነው፣ ስልጣን ካልያዙበት ግን አውሬ ነው። ይሄ የኦሮሞማ ፖለቲካ ነው። ኦሮሞማ don't imply Oromo people. It's a revolution to make a big nation within Ethiopia that dominates everything. That's what Amhara kind of
people and youth implying. They make it clear the second day, they make it clear the third day. ይሄ 50 ሺህ ብር ለማይ ሌባ ኤድሳ ምናምን ፕሮባብሊ ናዝሬት ውስጥ ብዙ ሰው ኤድሳ ሲዟል ያለ ኮንዶም እየለጠጠ ማለት ነው። ይሄ ቆሻሻ ይወጣና ባንዲራ ቀዳለ ቢዝነስ ይሰሩበታል። እነዚህን ሰዎች ቢዝነስ የሚያሰሩበት ማን ነው? እነማን ናቸው? ኢትዮጵያዊ ሚዲያንን የሚሉ ሰዎች ናቸው። እያንዳንዳቸው አንዳንድ አውሬ አደልበውብናል። እሳት ቴሌቪዥን ጆር መሐመድ፣ ዘሀበሻ ይሄ ማን ነው የሚባለው አምስተርዳም ያለው፣ የትግራይ የቲፒኤልኤፍ ተቃዋሚ ነን ያሉ ፈንቀል የሚባሉ ሌቦችን ሁሉም እየተቀባበሉ ሁሉ ጊዜ ለአማራ ህዝብ አውሬ እያደለባችሁ ሚዲያችሁ እንዲታወቅ ወይ ለየት ያለ ሰው አመጣን እንድትታወቁ ብላችሁ አውሬ እያደለባችሁ የፕሮፓጋንዳ አውሬዎች ሁሉ እያደለባችሁ አማራ ህዝብን የእግረሳት የሆናችሁበት ከዛ ሶሳይቲ ወጣን የምትሉ ሌቦች እንደሆናችሁ ዛሬ ዩቲዩብ ላይ ከፍቼ እናገራለሁ። ምንም ደግሞ የተለየ ዕውቀት የላችሁ። አማርኛ ከመጻፍና ከማንበብ ሌላ የምታውቁት ነገር ባለም ላይ የለም። ለዛ ነው ያ ህዝብ አሁን ያለው ኮንፍሮንቴሽን ላይ የደረሰው በእናንተ መደንዘዝ ነው እንጂ ይሄ ፋታል ኮንፍሮንቴሽን ለወደፊት ብዙ ነገር የሚያስከፍለው ኮንፍሮንቴሽን ላይ ህዝቡ አይወጣም። ሲጀመር በፊት እናንተ እዚህ ያሸበሸባችሁ ያንን አውሬ ባታደልቡ ኖሮ ዛሬ ያ ህዝብ in a confrontation because these people are taking it for everybody. Why a certain group of ethnic group have a responsibility to take it for everybody when that monster come from that kind of society? ኦፒዲዮ ከኦሮሞ ውስጥ ነው የወጣው። አብይ አህመድ ከኦሮሞ ውስጥ ነው የወጣው። ለማ መገርሳ ከኦሮሞ ውስጥ ነው የወጣው። ህዝቡ ሚስሊድ አድርጋችሁ በየባጃጁ ፎቶቸው ሲለጠፍ የነበረ እነሱ ነው። ሪዲኩለስ የሆነ ነገር እየተናገሩ ኢትዮጵያዊነትን ከሱስ ጋር ያመሳሰሉ ያ ጆክ እንኳን ትልቅ ባነር የሆነበት የረከሰ ሀገር ነው። የረከሰ ሀገር ህዝቡ የረከሰ እንዲያስብ ተደረገ። ሱስ ከመቼ ጀምሮ ነው ሱስ ጥሩ ነገር የሆነው? ከዛ አይነት ብልግናና ኩምክና ጀምሮ ማለት ነው። ኮንፊውዥን የሚፈጥር ብዙ ኮንትራዲክተሪ የሆኑ ነገሮች እየተሰራ ማለት ነው። you are here where you are። ከእንግዲህ ግን ምነግራችሁ እኔ የምመክራችሁ ጫላ ለሚባለው የምመክረው ማለት ነው this so called ሃርቫርድ ብላ ብላ ልክ አንተ የህዝብን ሳይኪ በፕሮፓጋንዳ ልታደነቆር እንደተነሳ አብይ አህመድን ከመንግስቱ ኃይለማርያም በላይ ሚጢጥ አድርገህ የዓለምን ፋክት ኦርደሩን እነግርሃለሁ። አሁን አንተ ሃርቫርድ ውስጥ ነህ፣ እኔ ኦርዲነሪ ምንም ያልሆንኩ ሰው ነኝ። አሁን እውነቱን ልንገር፣ አብይ አህመድ ጫጩት is a mouse, you know, is a little mouse in the world order that you have to know. But people always prevail, not because always they have even a good cause. It might not be, just simply because they are in numbers. That you have to understand. This is just primary understanding. ህዝብ ማኒፕሌት ማድረግ ትችላለህ። ለመጥፎ ሪቮሉሽን ልታስነሳው ትችላለህ። You can do anything to people. But even that can overwhelm some kind of leadership and hierarchy. Even እሱ በውጭ ሰዎች የተላኩ መሆናቸውን እያወቅን ማለት ነው። The entire circle አንድን ያላደገ ሀገር ስትራንግል የሚያደርገው ነገር ዩሮፕ፣ አሜሪካ፣ ገልፍ ስቴትስ ሁሉም ተሰባጥሮ የሚሰራው ስራ መሆኑን እናውቃለን። አናፍርም፣ ደግሞ አናፍርም የለም እናገር የሆነ ጂኦፖለቲካል ሙቭ አለ እዛ ፕሮሰስ ላይ ስለሆነ ነው የሚደነፋው። But that will pass too, and that is dangerous for him, not dangerous for him because he's a nobody in the first place. You people make him God, but he's not. He's a 42 years old village boy with an ambition, unstoppable ambition that the people who are responsible to pump him up this much, you know, should be aimed. ፊታችሁን መደበቅ ያለባችሁ ሌቦች
አሁንም ቲሸርቱን ቀዳችሁ ደግሞ ሌላ ቲሸርት እየለበሳችሁ መጣችሁ። ደግሞ እኛ ነው ልመክሩ። ልክ እንደ ሳት ቴሌቪዥን ቁጭ ብለው አማርኛ ይሰማል የሚሉትን ህዝብ ሲመክሩት ነው ይኖሩት። ኢማጂን የሚያደነቁሩትን የሚያስገድሉትን ህዝብ ወጥተው ብር በመዋጮ እየሰበሰቡ የሚመክሩት የምክር ጣቢያ ቤተክርስቲያን ብለው ቆሻሻ አደርባይ ሌቦች ማለት ናቸው። To me, anybody that I feel favor Abiy Ahmed is somebody who tell him, not the diakon. The diakon is killing him. Any Abiy Mbon diakon, dictator, if he's a real dictator, ridiculous it might be, I shoot him right on his face, right now. Why? Because he's killing him. Those people who advise this man to make him this confident in a wrong manner are his enemies. Smart people will tell you that way. If you're dumb, it's none of your business. It's none of your business. Then you have to wait till things take its course and things are done. Then you'll understand Bible. You know, that's all I can tell you. But the vote, there is no vote. There is no Burtukam Medeksa. What Burtukam Medeksa? There is nothing. There is no vote. Majority of people don't vote for this guy. Those who vote for this guy are interest groups. I don't want to be anti him. I wish he become a unifying dictator for him, for himself and for the country. But he's not that. He's a tribalist. Maybe not personally a tribalist, but this is how the political is said that he should take side in some form of another, so that his legitimacy at least be in confronting some kind of community, like what is happening now. He don't even have another option. እንዲህ አይነት ተራ የፖለቲካ አጣብቂኝ ውስጥ ከምትገቡ ግን ምሁራኖችን ሰብስቡ ሲባል he's totally reluctant. He don't want to do that. Why? ሞሳድ ሌቦች ምናምን የሚሉ ተራ ፕሮፓጋንዲስቶች በትኖ የድሮቹን ሌቦች ሰብስቦ ቁጭ ብሏል። እና አባዱላ ነው የሱ አማካሪ። አባዱላ ማለት ከቲፒኤልኤፍ ጋር ሆኖ ሲዘርፍ የነበረ አውሬ ማለት ነው። literally retard with down syndrome. ድንጋይ ወርውሬ ሰው መጥቼ ክላሹን ተቀብዬ እያሉ የሚኮምኩ ተራ ወሬ የሚያወሩ በልጅነቴ መኪናም ቡሩ አድርጌ አቁሜ ምናምን በቃ ተራዎች ማለት ናቸው። literally ሪታርዶች ማለት ነው። እኔ የሚያሳዝነኝ አንጀቴ የሚደማው የድሮ ያልተማሩ ብለው እነ ፕሮፌሰር መስፍን የሚዘልፏቸው ኃይለ ሥላሴ ምናምን የሚባሉ ሽማግሌዎች የድሮ ቪዲዮዎችን የሚያወሩትን how normal they are when they speak, how much በቃ ያ ሀገር እንደማይሆን ተስፋ ያስቆርጣል። ነታዬ ደንዳ ትዊት የሚያደርጉትን የተጠመዱበትን አረስቱን ራሱ ስታስበው makes me feel puke. በጣም የሚያስጠሉ ሰዎች ናቸው። የሆኑ ክሮማግነን የሆኑ ሪታርድ የሆኑ የበረዶ ዘመን ሰዎች ናቸው። they are not real people. To me, this fucking shit is scary, man. And I have to say it. But for the last time, what I tell you, for your own sake, I don't want to talk the whole day. It's almost hours now I talk. What I tell you is this, people. If you want that place to be normal, listen to people and act upon the troubles of people. Exactly ሰዎች ያሉህን ሶልቭ አድርገው ሂድና እነሱንም አስተባብረ ህዝቡን አስታርቀ ሶልቭ አድርግ። ያንን ነገር ጄኒውን የሆነ ምንም አይነት ፓርቲ ያልያዘ ሰላም ስጣቸውና እስካሁን ለጠፋው ሪስፖንሲቢሊቲ ውሰድ። የሰዎች ሞት ሪሊ ማተር ያርግ ላንተ ማለት ነው። ምክንያቱም ዜጎችን ልታስተዳድር ነው ስልጣን ላይ የወጣው። that is the primary objective of leadership. If you don't concentrate on the primary objective of why you are in there in the first place, then you should ask yourself, well, now, like you said, የመንግስት አስተላለፉ ይቀይራል እንጂ ስልጣን አለቀም ብላ ስልጣን እንድትለቅ የጠየቀ ሰው የለም ሲጀመር። I don't think even Abin will have that kind of ambition, because it's unlikely ambition. እንደ ስዩም ተሾመ ማስታወቅ
ሳትጠይቅ ዝም ብለህ በቃ አንድ ህፃናቶች እያስቀመጥክ እንደ ደኔ እንደ አሻንጉሊት መለፍለፍ ትችላለህ። ምን ማለት ነው እያለ የሚያስቆምህ በሌለበት ቦታ ላይ ማለት ነው። ለመኖር፣ ለጫት መግዣ፣ ለቤት ኪራይ ኦፍ ኮርስ አይ አንደርስታንድ ዩ በት እውነት ስለሆነ አብን የሚባል ፓርቲ ኦሮሚያን ልምራ ብሎ እንደማያስቡትም አውቃለሁ። ቢኮዝ ኦነግ እንደዚህ እንዳጣየው እየገደለ ካልሆነ የአማራን ህዝብ ጎንደር ላይ ልምራ ብሎ ሊነሳ አይችልም። አይሆንም። አማሮች ትግሬን ሊያስተዳድሩ አይችሉም። በአሁኑ በቆሸሸው እንትን እውቀት ያላቸው ሰዎች የትም ቦታ ማስተዳደር ሳይሆን እንደዛ አይነት ነገር እንደማይቻል እናውቃለን። ስለዚህ ውሸት ነው የምታወራው። ጠቅላይ ሚኒስቴሩም ውሸት ነው የሚያወራው። ስልጣን በብጥብጥ አይያዝም። ስልጣን አይደለም የተጠየቀው። ሰው መግደል አቁም ስትባል ስልጣን ተጠየቅኩ ትለናለህ። there is no a single demonstration that I hear that. They tell you if you let us killed, just you are not our leader because you are letting us get killed every fucking single day. It's not one person, it's not 2%. One place 300, 400, 500. It is now 17,000 people mass in 3 years. Only the number you acknowledged. 17,000 civilians killed, for God's sake. What do you want more? You want to kill them all? And it amazes you that these people revolt and say, no, you are not our leader. There is no prosperity. Leave alone prosperity. There is no life here. ስትባል ሻለቃ ሞሳድ ሲአይኤ የሰማውን ነገር ሁሉ የትለቀ ስለ ኤምአይ 16 ኤምአይ ለምንድን ነው የምትቀባጣጠረው? የእንግሊዝ ስለላ በቃ የትላልቅ አገር ስለላ ድርጅቶች ማውቅ ትልቅ ሰላይ የሆንክ እንዲመስልህ ነው አንተ ስዩም ተሾመ የምትባለው። ከዛሽ ከፔትሮ ዶላር እንጥብጣቢ የሚተፋልህ አራምን አልኩኩ ምንም አይደለህም። አብይ አህመድ ጥርስ አውጥቶ በጥይት ይደበድባል ብለሃል አይደለ? is enough. ፓወር የሌለው ከሌለው ሰውዬ በላይ ደንበኛ ዲክታተር አውሬ አንተ ስዩም ተሾመ የምትባል ጉማር የሚሉ ቆሻሻ ሰው አንተ ነህ። ቆሻሻ ሰው because here we're not talking about some kind of people who boast that they got gun. No, you're talking about the entire population coming out on the street. Don't fucking kill us. አብይ ያሳያቸዋል። በባለቤቱ ቆላ የሚሸልል ባሪያ ማለት ነው። ቆላ ማለት ወሸላ፣ በባለቤቱ ወሸላ የሚሸልል ድንቆሮ ዝንጀሮ። እናንተ በአጠቃላይ የኦሮሞማ ሊደርን የምትሉት ዝንጀሮች ናቸው። ሊትራሊ ዩ ፋክን ኤፕስ ዝንጀሮች ናቸው። ፊኒቶ። ከዚህ ወዲያ ማንም የላከህን ኢንተረስት ኢትዮጵያ ላይ አስጠብቃለሁ ብለህ ሼድ የምታደርገው ብለድ it will hunt you back. ፊኒቶ። you know disintegration or unity. But the thing is, you be responsible for whatever outcome there might be. Because nobody, no Amnesty International come out and say, hey, these people were wrong. Or this area is wrong. No. Even in Tigray case, they didn't say about TPLF. They say Tigray being killed. Because their concern is people. You have to look where you are. And what kind of order, what kind of institutions are there, what is their noise, you have to listen. Tomorrow you can, till now, they don't care about Amhara killing. Not Amnesty International, no Al Jazeera, they don't care about that. Because that's what they are set to do. But someday when the table is returned, when the table turns, they come up with that thing. አይናቸውን አጥበው ጀዋር መሐመድን ያስተዋውቁት አወላሉን የሐስኒ ገር ያረጉት ሚዲያዎች የአረብ ሚዲያዎች በአጠቃላይ አንቲ አምሃራ የሆነ ፕሮፓጋንዳ የሚሰሩት ኢንተርናሽናል ኮሚኒቲዎች በአጠቃላይ they get back to senses. They are waiting what? Blood to shed. Because ደም ለማፍሰስ የሚመጡ ደም የጠማቸው የደም ዘሮች አሉ። አብይ አህመድ is one of them. Believe me. The entire circle religion ውስጥ ገብቷል፣ አርት ውስጥ ገብቷል፣ ያልገባበት ቦታ የለም። is the biggest anaconda there is. It is real. Finito. የሱ አለቅላቂ የሆናችሁ ሰዎች እኔ እሱን ሪዲኩል ለማድረግ ምናምን አይደለም ቤዚካሊ የወጣው አሁን እዚህ ቪዲዮ ላይ specifically on this video it's not even to have that kind of attitude but
ፕራዮሪቲን ምረጥ። ከህዝብ ጋር ወይ ትቆማለህ ወይ ዲክቴት ያደርጋሉ ብለህ የምታስባቸውን በጣም ፓወር አላቸው ድሮን አላቸው ብለህ የምታስበው ከታዳጊ ሀገር ላይ 1 ቢሊዮን ብር ቆጥሮ ዶላር ቆጥሮ ድሮን ከሚገዛ ሞንስተር ጋር which one you choose? It's up to you. Chala didn't talk about a drone. Chala talk about Amhara helicopter. It don't exist. There is no Amhara helicopter. What we know in international media is that Abiy Ahmed as a prime minister and the nation have a drone. That's what we know. Just to target Amhara people for genocide, to get attacked by everyone so that Oromo will be on power kind of. ሚጢጢ የሆነ የሃርቫርድ ጭንቅላቱ ማለት ነው። ሃርቫርድ የሚባለው እንደ ኢንስቲትዩሽን ማፈር ያለበት ኢንዲቪጁዋሎች አሉ ውስጡ ማለት ነው። እንደ ሰው ምንም ግራና ቀኝ የማያ ህፃናት ልጆች እንኳን በእንደናንተ አይነት ሰዎች አይመሩም። እንደዛ ሚጢጢ አስበ አማሮች ትግሬዎችን ገደል ውስጥ ከተው ምናምን ብለ ማፋጠጥ ነው። እንደናንተ አይነት ጭቃ ትግሬዎች እዚህ በየኮርነሩ አሉ። we don't care about them. They can never overwhelm Amhara people. They are too much for you. But the moment Amara ህዝብን መረሸን ስትጀምርና the entire ቁጥሩ ሚሊዮን የደረሰ ጊዜ ሩዋንዳ ውስጥ የሆነ ነገር ይሆንባል። እስክንድር እዛ ሀገር ፕሬዚዳንት እንዲሆን ራሳችሁ ላይ እባብ ከምትጠመጥሙ ለእስክንድር አሁን ጠላት እየሆንኩበት ነው። እውነቱን ነው የምነግርህ። አንላይክሊ የሆነ ሴናሪዮ የማይሆን ነገር እንዲሁ ሰው በአለም ላይ አይደረግም ብሎ የሚያስበው ነገር ሳይደረግ ላይክ ሊትራሊ እስክንድር ነጋ ከእስር ቤት ወጥቶ ፕሬዚዳንት እንዲሆን እዛ ሀገር ከምታረጉ ለራሳችሁ ይይቁ ከምታረጉ get back to your senses. The leaders of Oromuma, all of you, the activists, the journalists, በኢትዮጵያኒዝም ውስጥ ያላችሁ ደግሞ የኦሮሞማ አቀንቃኞች እነ ሲሳይ አጌና እናንተ ወለዮች እዚህ አምስተርዳም ምናምን ያላችሁ ወሬ ሁሉ የጠፋባችሁ ሌቦች ማለት ናችሁ። all Ethiopian media የኢትዮጵያ ሚዲያ ብላችሁ ከፈታችሁ get back to your senses before things get nasty, because this man, the prime minister, is threatening his own people now, because then in the war he have a sequel, he have a reason. He said the TPLF, I have to hit these people because they attacked the military and everybody was on his side, and that intention is not to kill Tigrayan people. No, there was no Ethiopian intention to kill Tigray people. No, to kill people who bring the person himself to power, because people had it for 30 years. This narrative must not be confused by anyone. Rather, we saw the same people who cry on Al Jazeera that TPLF is a monster become a friend of TPLF. That is the OLF, the Oromo Liberation Front, the OFECO, the Marara Gudinas, all of them, the Bakala Garbas. That's why we witnessed, in these 3 years, we witnessed the most fucked up, confusing shit ever. Amara የሚባሉት ሰዎች ላይ አፋችሁን የምትከፍቱ አራሞች, be fucking careful, not because these people are now in power, just because they are not in power. You should be afraid, just exactly that. እኔ የፖለቲካ ፌቨር የማደርገው ሰው የለም እንጂ እንዲህ ብዬ አልነግርህም። Be careful of people who are not in power. Listen, read my lips. Be careful of people who are not in power, because people who are not in power ወደ ስልጣን የመምጣት እድል ብቻ መኖር ሳይሆን በኋላ ለሚያደርሱብህ ስህተትም ሆነ ህመም ተጠያቂነቱ እስኪመጣ ደግሞ it takes ages. ያንን ነው አሁን የኦሮሞማ ፖለቲካ ካፒታላይዝ እያደረገ ያለው, which is dangerous. Be careful what you wish for, because killing people with impunity is easy, but to pay the price will be more painful. I remain. ይህም ብዬ ነው ይህንን የመጀመሪያ የዩቲዩብ ቪዲዮ የምዘጋው ማለት ነው። Have a good day.